Tamu daga bati ni karua sanga talento na yada sol melo malang yada ke buru-buru merau ke nambula yada talinga ni ngone turaga Yesus Kristo na yada ngo kita usaba kambula pakayandra bikin dabang itu kanina sinu balelewu taon ena matakan ni singandinday bikin tanda bakaro tu kumay lomay niwol katalaw tu kumbeka sa politiko sa ondandambe wara katumbeka numitokani bikin dabang kumay na Rajandra Food Town bikin dabang sa rame na makete bikin tanda baka motaka bikin tanda tiko na rukuni buni kau biyaw libo-libo ni wani boso-boso kaya dobi ko tu kaya ni rano daro tu kamay ng domo ena matakan ni singani ko ni sakin da baka ito na kay kimami sa talento na yada talinga ni ngoni turago Yesus Kristo na yada kau tamay na bisaw na yada kau tamay na mbula na yada kau tamay na baka dengu na yada rauti ko rauti yaw rauti kenda baka binaka ena matakan ni singani kuwa salamuria na besreti ena matakan ni singandinday kabaka ito no mundende ito na tabi mate ito na lenga ndende ni bula baka mata bubale tabu tu na tao dinau bula ni dumuangara bula ni loma oda kito sa sureti ko banangon ni turago Yesus Kristo ena matakan ni ko baka tara me kito baka dia takana koko ni kalau ena sala ni sere na meke na tukunyalo baka usibi na bosi ni kalau ena roga de tiko ena matakan ni kuwa baka tara na kalau me batu ko nan raki balte induna turaga induna marama induna darbao induna ngonelewa yuko ngandrebi Chisu ena matakan ni kuwa to those of you who do not understand Itoko is speaking we greet you and we welcome you in the mighty name of Jesus Christ into this program call while waiting for your shopping. My friend, if you have issues in life, marriage issues, if you have sickness, you have problem, you have situation, hardships, we are inviting you to this program because we are here to preach the word of God, which is the solution to our inner pollution this wonderful morning. Give us 2 to 3 hours to deliver to you or to share to you the power of God through testimonies, through songs, and mostly the word of God that will be preached to us this wonderful morning and also goes to you who are watching through social media this wonderful evening or this wonderful morning. Give a round of applause to the Lord Jesus Christ. Turn to your neighbor and tell your neighbor, Jesus loves you. Merangan ito sa bikanda na songoni, dumadanga bikanda na masu, dabor bikanda na songoni, ena matakan ni singani kuwa. Chaba ni mamikalo, binabakalim na naman nilalama, binabakalim na naman ni kawai. Kuningi baka tarame, bango ng raki, bango na itubo-tubo na matakan ni kuwa. Kuni baka raw tanga solitu na banua, solitu na liba-liba, solitu turanga na kena pamit, mamibangan daw tanga na nomini bosa. Berta nomini bosa, iwal nilanga, rauti kaya mamibaka binaka na matakan ni sangandinday. Sa dabori may kemli na itubo-tuba, ni baka ito kanin ni mamikalo, merabakila na sara-sara, merabakila na baka dalinganra, era tako sa retungan ni suri na matakan ni kuwa, ni kemni kawai taka na nonrombula, nambula na baka dangu, na binaka baka sangaray tiko, eto nga ba kemni, kemito sangata na ali, baka titinga, kemito sangata na bialo dhake nga, may loma lang dhake, turanga birabitali at ako tunang buto-buto ni buru-buru ngara, kemisabaw da besuka, daga-daga ni buto-buto, yalo may yali, na yalo may mbulu, ena yada Yesus Kristo. Binabalem na songo ningo, ni dhaba na ni mamikalo, me lebu na bubale, turang rabakila na nomi ni binak, lebu na mula bele subi, me lebu na mula rabaga mulay, so tabi na mula, baka rogo-rogo tingin na muni, ngoni me masu, kimisadhabuta na masu ngoni baka mbauta, Vingoma na baka binibinakan, yada Chisu, na limami turanga, na nimami i baka mula. Amen. Baka someone na turanga and matakan ni sangandinday. Baka rotang ito kaso na benches. There are some tables under the shades. You can come closer. The closer you come, the more you get. Hallelujah. Come and enjoy yourself in the presence of God this wonderful morning as I invite the worship team if they can sing another number to us before we roll with our program this morning. Engan reba,
logu Boya doba Tuana singa Auna ya Godina kina Jerusalemo Namanua dina koya Manua na ya logu Erui tombona Enganreba na ya logu Boya doba Tuana singa Auna ya Godina kina Jerusalemo Namanua dina koya Uluke mate Tuba kabuna no dararawa Ribula-bula sa umpia Kenisara Umilatay Waini mata sa may mamada Lamalangi mo sana nahay Laba-laba Manuabo na ya logu Erui tombona Enganreba na ya logu Boya doba Tuana singa Auna ya Godina kina Jerusalemo Namanua dina koya Jerusalemo Namanua dina koya Jerusalemo Namanua dina koya Pasasota kamandara turangan na mata kami kuwa. Naparo kita pasal chiko na tombula may dole suba. Doti ole meka bakay lebih kanda. Lebih utang manggosa ni tal-talang kasi. Mikael Sekin, bita pasal linganda. Kita pasal na tombula na mata kami kuwa. Yes, to the enemy's camp. Too bad what is stole from me. Too bad what is stole from me. Too bad what is stole from me. Yes, to the enemy's camp. Too bad what is stole from me. It's under my feet. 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 Satan is under my feet. Away to the enemy's camp. Too bad what is stole from me. Too bad what is stole from me. Too bad what is stole from me. Away to the enemy's camp. Too bad what is stole from me. It's under my feet. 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 Satan is under my feet. Can you believe what the Lord has done for me? Can you believe what the Lord has done for me? He said he blessed me, turn my life around. He set my feet on the solid ground. Can you believe what the Lord has done for me? Can you believe what the Lord has done for me? Can you believe what the Lord has done for me? Said he blessed me, turn my life around. He set my feet on the solid ground. Can you believe what the Lord has done for me? What the Lord has done. What the Lord has done. He heals my body, He touched my mind. He set me just in time. Oh, God, where you stand.
just the same. Come on and praise Him for what the Lord has done. What the Lord has done. What the Lord has done. He's my body. He's my body. He's my mind. He said He's just in time. Praise His name. His name is just the same. Come on and praise Him for what the Lord has done. What the Lord has done. What the Lord has done. He heals my body. He touched my mind. He said He's just in time. Praise His name. His name is just the same. Come on and praise Him. Come on and praise Him for what the Lord has done. Toma itu kuna cuma dole suba Jesus is my king. Kabe kendra tak tak baca ni kerua. Sangat talento nada selo mai loma lanya da ke buru-buru ko era mero kina be kendaru. Mentor rota na bulatan do ngani ngani turang o Jesus Kristo. Na sinu ke barong na kabini ko ka tabu ti so tao. Rochi ko babina kana yadango. Mata kabe kendra choni tini bani o kongo ela ko cuma mero nambula. Iya mero magale busara. Busara be ko chika samu tu na bua. Endo chika na sala se ko ngani turang o Jesus. Dina kinda bak nama teni tukun yalo beken nama kabin nama ta kabin ngani singen dai tal talanga se bengkar rabi singen lamoni songo lo tubina kango William taufa dabutu mena korona sau na tikino mode enesa no lau baka wati beran dini tal talanga se fata fai taufa ndo tikino luben rau ngane lewa tal talanga se ko sang ngani tal talanga se ta talanga baka mateni tu as a senior procurement officer in the Ministry of Economy. Bengkar rabi singen lau dala English ene kabi nama ta kabi nangani singen bita mata linga musongo lotu ninta kinta bakana bulan ital talangase memang ital nota kana binagani kelo nona bulan nona mata bubale ene mata kani singen dai. Praise the Lord. Tunai bola tamu na sa meru sulga vitu tigine ba. Endo na kakau sangan rabi choba ngori kau na sengata tiko. Meu tiko ngana bali choba. Ene besing kete ngana ngumbula. Meu reda na langi choba. Kau ba tar tiko nona bali sor. Tuntala nandoni same. Ichoba ni bata klabia nonungu ibata oti. Senabaro ni nungu ngau na sabay bay. Maleta ni usata mate rawa. Roma chinika rua. Daure kena inui. Posota na kararawa. Tiko ngana masu. Nimbera niu. Talanota na bi kali lebe da kabana kalonungu mbulo tomandau. O ba bini binata na kalonelo tambu. Nanona Londina, nanona bi Marroi, nanona bi Tumberi, ke nanona lolama nanongumbula. Menendragi nimbula watu kina, ndragi nimbula makawa, ke nanona Tumbera dagi nanongumbula. Medo mamay nakabna niya, namatab na nisigan inday. Ungule daw, dur telanga namatani ko mo babi ni nata ka nambula ni belu tagi nalomo ni sogo lotungo. Baleta nanon raw, puno tapan nung daw na boss ni Kalo. Buno tagi bando na ba na kospeli. Buno tagi na ipalabalada. Bambula ikina yung donambula. Donambula ipalabalada. Donambula ba Italia. Durutu na matab na nisigan inday. Aun daw tukun niya taba suma. Yaw sustu nga minakoro. Ronong tumutu nga minakoro. Kami sara ni kilabina ka na. Nandragi nimbula ni tuba na koro. Sento daw nambula. Sento daw na bika. Enda rei tungo itauni. Eo may na bi kabina kanda rei tungo itauni. Na kena bimbasa itu minakor. Praise the Lord. Ang iba binibinata na kalaw. Nano na dingita ka nanongumbula. May ungole may suba. May garabi na buli toradake. Dewa ini na FIT sa FNU na ngononggo. Lenggarabi kinendo na bola koroi. Raw na bola sa rawsar na dadaka. Emeni. Toma ni tel na buli na university ni Deva. Raw talendo na koroi. Tosoy tele na dadaka. O ba binibinata na kalaw. From my humble beginning.
Amen. Nangaw na ito labet siya kinanakalaw. And God is always faithful. He always remind me to remember my humble beginning. Amen. Ang durito na mata ni kuha. Ang introduce na juba, talatalangasi. Senior officer in the Ministry of Economy. Sa ngone sara ng bula. Eu ba bininata na kalaw ni kuha sa halon dinitingo. Amen. Lomani. Yang bagi sawati. Rusam lukan to ni singa ni bulan Januari. Kira da kabagin indo ng dingi-dingi. Kinonggoran dini. Mekera usa bakandidata kana mure nang turang o Jisu. Durtungo indo nang daw bunaw. Daw ngune angona, daw lua. Durtungo indo ray batawa. Daw elewa. Dagini mula makawa. Awalo tutumay na kangu. Napono susumay kinalo tubali mondo na sigatam. Amen. Au kila na lawo na Sunday school. Au lilu tuni matep to ka indo nang ngon balaw. Au duru mana kena bingarabi na tabana lew. Yung kay rey lesu na nung bula. Ni sa may tilo ma yung kay rey lesu. O ba biniminata na kalo ni takos obyo totolo. Ni sa ngone ng bula, sa tundo ng bula. Kay takos na kalo na nung bula, nung bubale. E na matam na ni sigidinday. Amen. Ang tutukon nila tawa sama. Ndagin bula susumay gino ranjini. Nung ranjini bale. Ndagin bula bubale roka. Tu kede na yaw. Pika kede ndongan reba itu. Amen. Ro kabinaka, dada binaka, bay tuturo na itubutumo. Ngay lako to nindo na ngone susmen na koro. Baka bitalia mula ni siya nga. Amen. Ngay lay toya butay kinendo na bubale. Turangin na marama. Elemo nga nangaw na yatu na bimbay bale. Jina ni tunay labo. Jina ni tunay yaw. Ena bimbay senyo tirawe. Lako tunga. Amen. Ang ngay babi na tayo na nakalaw. Ningo na karada kabakin na ng dingi-dingo. Mekero ba kandidata kana mure na ngone turango Jisu. Kero mai dur la mani soko lo tungo. Amen. Dona bosa ngai da buta bia no grandini bale. E na oti mai na singa tambu na kerestene. E na kabi kero ngole nikina. Tuno koya. Na ba dango sambera ba ando di sotaba. O sa kito sotaba na kabna ni siginindai. Totoo na bale. Double story. Totoo na motoka, totoo na yaw, totoo na dadaka, totoo na ilabo. Ngay luto may gusto na bosya, na baka theng usen ni siya, o sa berbando ni sotaba, o sa sotaba, nakabna ni sininday. May malobya, challenge sa atin ang tunang bula, turang ka na maramay tiko, e na sino na kami ni kuwa. Den doon beka, ono naman de sa seto ng bula ni sa ito nilabo, seto ng bula ni sa seto na dadaka, seto ng bula ni sa raw na tunabale na property. Obe tukuna bi ono kangu. Samberi ko na mbulang gori. Mbalata. Ningo na dapat kina no mumbuleke. Na sani ndo na no muki na kisini mati no mubale. Na sani ndo na kisini mati no motoka. Orto na no muno no midadaka. Na ndo nga na 5 minutes man ndo nga na boss ni bibado do taki. Arto sumam pega nga no mu kisini mate. Kele usaran do na undolo na wanga ni bola arto na suleg na no mubale. Amen. Ena kamna na matab na ni sininday. Kobe challenge lagi nendo ng bulan na ena kami ni kuha. Ni bakandi na tamanda na mure na ngone turang o Jisu Kristo. Obe ambole ken na ito kay bichi ena kami ni sininday. Lemo na ngaw na tunga may muri. Nda bagalewa tunga na dada ni kalo. Lemo na ngaw nanda. Enda bosa ta tuna kanikalo. Obe tu kunabi ko na mata ni kuha. Kaya baka ito baro tumen na ibola mata na Facebook. Baro tumen na may TV. O sabi challenge na no mumbula. Kaya baka uikon daw bosa ta kana dada ni kalo. Kaya baka uikon daw bangi tora na kanikalo. Nanu masarat chiko na kangu. Siya ni soko lotugo. Kaya baka daw bosta so ni soko lotu. Siya ni New Methodist. Kaya baka daw ngito ena sura mi mate soko lotu kuning ngito lomongo. Balita usa saraba. O bandin hindi netaka. Nabikae na iselewaw ni kalon daw takoso na sonambula. Eran daw bosa taka na nunggu gaselebu. Ena kamna ni sininday. Pita na mado sa oti kito daka chuke na youth fest. Lago tumen dona turang manita siri. Elago nga may kerebu so tibe na nunggu gaselebu. Amen. Beto ko yung dobira. Abo sa bata datoy ko na Facebook.
Amen. Sa lago chuma ko yang bala tani ndona soso sa budi chugo ndomona. Sa budi chunga. Lebara saba kau tani non rambula. Ena non rabosa takara tamata ni kalau. En turindo kau chuga bichi di kuah. Ena nongu ka selebu na kangu. Ko bia challenge tu na nombula na matani kuah. Ke bakoi kondo vale lewa. Duru tunga mai tumba, iro tunga mai. O suretiko. Mundu kalevi. Nabi ka ingunto takaba tingori. Bale tana kota mena ndam rabua. Ena kota mena baloloma. Ena kota mena bilreg na nombula. Ena matab na ni siganindai. Karena nongo tuku dia lo nabia. Challenge tangan non dambula. Ningon enda barra bikine kina bika tu bikanda. Kona reda ngakina non baloloma. Kero babu bale kero daga rurua. Lomo ni bidanga na bagsaochi. Promo teleranjini nona bulan ni dadaka. Package bina ka to rokoya. Kabatagi na insurance. Bika kede. Allowance. E sole udal chimoko biao. Emeni. Kadio ni January na bakingo. Kero sa bibo saki babu bale. Mesa resign mena nona dadaka. Mesa full time na bulan bigarabi. Emeni. Obia tukuni chiko na wekangu. Ninta barra bina non dadaka. Ninta barra bina non dayau. Ena kota mena dangaru. Ena kota mena lala. Ena kota mena kamba suditanga. Meta indona ngauna kero barra bitu na nero dadaka. Dona ngauna kero barra bitu na nero yau. Dona ngauna kero barra bitu na nero talendi. Emeni. Ngauna resign kino ranjini. Ebebea 40% ni kero isawe kamusu koso. O sangai dola tunga yauna na expenses kati ni bubale. Sangai ngarabo tuna ngono ngudada tiko na wata enangonongo. Emeni. Ningono ni law making na mother ni bisomi. Musu na loan, musu na bill. Turanga ni marama na kalau ngai kila na kandobo. Emeni. Kebaka o baka mbauta ni ndo na bubale. Embula tiko na $60 do na madawa. Duru tungo. Endo ay bakla chuko $60 dona madawa mbulu chigina ena nona dadaka ngau babi ni binata na kalau ni experience ya mai duruma embole kina no ngumbula ni ngumbula ngubale ngubeshini mataka seni tiko no dadaka au sanga kila na binaka ngumbula na binaka ngubale totonga na dadaka e chiko nga ena ngone turanga chisu Besinga ketu na saraba tunga na nona tata na kalu. Bibaro tagi tunga lo malangi. Bibaro tagi tunga na lo manizo. Sonangone lao mai na ulu ni banua. Sonangone lao na bosa ibale. Emeni. Lo mani embagi sawati kadibiki na nona mbula na mbuni ngone bale na chine ranjini. Kemni na kilabi na kan nona mbula. Donangone kero barra bitubi koya. Ikero babi ni na tana kalu. Ni kero lo dulu mo chugo indo na uli banua. Au sanga kilakina. Ni nonda mbule seni tigo na dadaka. Na no muda saketa chugo no muda dadaka. O kanduru tungo. Nangona ke binakachi me daka indo na project ni matintu. Na bro ni dadaka uli utaka chugo na all the construction project 50,000 and above. Au kena team leader chugo na nito utamana. Emeni. Membale au mbose na kena batuli wataki me award tagina project $1 million project. Emeni. Totoga na nakatai. Totoga na kadise lomoni office. Ena kalonga ekla na kai chira tangana ise. Emeni. Obembole kini ndo nambula. Turanga kini marama dorobu kini ngonelewa. Ndendo mbeka lebu na ngona ikosa. Nono matunga na binaka no mbule chio no mudadaka. Obembole bigo na wale na no mbula na kangu. Ngarabi chusu wala wa indina. Wakandina taka. Nano ngarabi koya. Ene bota chuni ngonongo. Kona raida na nona bila bechi. Iko na raida ni tiure labo sesanga. Na boga dengu. Iko na sostaba tinga. Ni tiure labo sesanga. Ena yado tunga na marao e bale. Ni tiure labo sesanga. Ena somi tunga na bili. Baleta na daba. Ni tiure na ibola tamu. Koira rasa kautu na kospeli. Erna kanamai. Ena kospeli. Ena bata chuni ngonongo. Obale sukatal na. Naro komi nanto kai. Na bosa minata ki menor chuna kalo. Ena mataw na nisingin indai.
Bakaso bakalimuan na turangan na matakan ni Sini kuwa. Antarango na tsukuna tukunalo na binakan inding-indingi. Turangan kina marama darbi kina ngonelewa. Lako pati kay Jisu na baka tulewa na inding-indingi. Kaya baka binakata ng bula lako may Jisu. Kaya baka binakata na baka dengu Jisu tunggo. Kaya baka binakata na bisaw. Kaya baka binakata na binaka. Tomole Jisu manda. Sakani kani tungay muri. Sakani kani hiro tunga. Sakani kani dambe. Sakani kani sara-sara senga. Kaya baka binakata ng bula. Baka sangara. Na bula ito ng bula. Kaya Jisu na choni tinidiwa. Kaya na katumba. Kaya baka dura tamata na durka na bakugu. Durani durmaya na kunya kakala tunga. Lulu makata ko samu kay kabe ko. Digi dalu. Barata ng digi no muninda. Kita baka tuko. Na wayne mo ko sa ulo. Bilo tangi binaka. Tal-talangase. Eron bati kawai. Radini tal-talangase. Lisam bati kawai. Doto ko na tabi mega bikanda. Ena matakan ni siyang dinday. Tasabay! Bro! Lagi! Pasasau taka na turangan na kami na matakaban na ni kuwa. Cera may atol sa luka ruwa. Rasul ka bito ka na rongo. Na kami sayaw ka chawa na kalalo beta mata kita nga. Doon ba ka na kandran rebiaw. Rongo at alawe ka guna tapay ndran singori. Nilabe si chura kalalo na matakaban na ni kuwa. Dan doon na numumbula sa chiko sa umen dora bunua sa namaka. Kaya kayo ko na katamit telebi ko na kalalo na kami na ni kuwa. Kaya chiko na choni cincin na matakaban na ndray. O kana ko kala ko meron ng bula meron walang sara. Raun niya na numumbula mo mainduri mo may meke. El matakaban ko mo babri na taka na kalalo ko chawa. El matakaban na ni kuwa. Na tapay ndran singori. Na kalalo ko mbula na lamalan kay burubura. Mbula na may kakita mbula man daga na numumbula. El matakaban ko na ndran ko kalalo duro mo singori turo kaya. Na lingasi ka na lingone. Kaya kon tambe matakaban ni kuwa. Ko lamo rombeka.
Ese mo maduro mandor boneli bengarabi. Mo bolboli. Tai tu manda bandura kakanu gor kono no boli na mesinga. Ya no bosi kala ni lang sibitiko. Kono sa tali rongada na sing taraba. Ya sa ngani baka ni kono tiko. Mora rongada bakandua. No bosi kala metale bikira no mumbula. Mora kini moraida. Nambula binaka si munan kuwa. Ono surat sar sikon tanah mulan ni dona tal talangasa mata munan kuwa. Tal talangasa sa mesa. Murandua. Na korna momo na mosi. Wakawati be rendil tal talangasa kalisi. Murandua bitu tiko na sol binaka na mata munan kuwa. Daka tiko bangga siribuli. Bengarabi tiko na zone. Ona kasi English na mata munan kuwa. Beta na linganda. Beta moreno rongada kina. Labi kale beta kamlak kalo kina nanambula. Ana mata munan kuwa. God is good all the time. Jeremiah 29:11. For I alone know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to bring you prosperity and not calamity, to bring you the future that you hope for. Kana mo sinikalubit Jeremiah, yugo sa bulu-bulu na ketitina mo sa kilikoti. Kanando ni same, before all the days of your life has been moved sa iksamberin bula, kana mo sinikalaw sa kilawoti. Ang durni ko ba binatang na kalongo? Ang duri tungo romba tu na matangu na, dangin bata-bata. O ba binabo na kaloni? Sulebi ang na chance mo sembulotiko. Just being thankful this morning that He has allowed me to wake up another morning and see my children. Look at my wife. We can share breakfast this morning because of His faithfulness. Nanawabay tayo may koribia. Bless tayo ba kalibon ng bula. Ang dami tayo ba karuba kay tayo. Ang tubang ako masu. Turang nga binawala ni kaya maninaw mananong bula. Elebarara ni boss binakadake. Lebaran daw bunaw dake. Lebaran huli binakadake. But I'm being grateful that you chose to use my life. O ba na binakaw na kalaw na mata kaniko. Ang dami tayo na profit ang gagani kalaw. Gasilebo ni songos-golotu. O ba na binakataw ng rombula ba kabialutaki. Ayaw sa kanikilato ni Ronnie Bunao. O sa kanikilato ni Ronnie Biosay. O sa kanikilato ni Ribang at ikaw na kalaw. At sikibiro na mataba kay Kelly. Marinire doon ang bulan bilingi. Sa kanin doon na ka. Meron rin na raw ni Kaluhebi Karibi. Ronaldo ka ono kito sarasaro itong amay. Pala na DVD. Lao doon namin ito na ito mate. Sa sakaning bula rawa, kito rongada ang darabos sa nikalaw sa merabang doon ni rongada. Ni ko mateni ko nalako yeli. Ni ko balabala na, kiniso na mati. Naway kang gulaw tutu, Sunday school may sangone, matabito kani, nung kita turara lebu, sa kanito kabiyaw, nung kita sa kanito balabala daw na tinili. O ba na binano ng rambulan ni ko nirandamit ko, sa may katininamba kinaukasita, gona na gumuri tumay. Iswara kaya, dawe kay kinaprofita. Ayaw biya kaniko, ayaw rin na kaya na kama na gumula na kalaw. Aw kani, muriats ko na profita. E dolats ko na kato na biya lalati. Balatan na dada man aw rin na gumula kaya na gumubali. Sa kanina na kamaraw na kuroni buko rawata. Sa nadada rawata. Sa nararaning ito, matataka kinana. Vuniniw. Sa narawata biyaw. Erawata ni muriats ko ndo e dolats ko na kato na biya lalati. Ang turni ko ba na binakatakan ng rambula. Kinana ng matubali. Balati kayo ba, saan na ba kayo ya? Aw sa kaninduraw ni ko. Aw ba na binakatakan ng rutong bula bitinani. Bula ni Bingkarabi na. Vito ko nilakatakan ni kalaw sa kaniraw. Kiraw dakataka rorobang kasinibuli. Naososo sa kanilang raw. Koribuli sa tosodeg nga naososo. Sa lawa may nalawa. Sa liyo na kaitu. Iyo ba ni binakabata virandini. Kinanutong bulawan sa kanil kwasenta ka na nitong bulan ng karaman na kalaw. O ba ni binakata ka ng bulan ni. Nakaya na ka na kalaw. Kinabubali. Impact pa naman ni Dorubing Karabi. Volyon lang raw ng onep. Kabaro na ng bula sa ibimbiw. Natama na tinanda. Ni sa tabo tu. Gendo ko may biyaw. Isa ka nito biyaw na uli langga. Ito nga biyaw.
Nakai, roti baka na vilutang na bosa ni Kalaw. Au sangay do bang takatunga. Veso na ngone ngo. Veso na ngone ya. Tosa daga na makani bitorongi. Balata na daba. Nakalaw kitong garaba. Au sini ngole dabo bar binakatakan ng rumbola tumbu-tumbu. Rosembola rorua. Bar binakatakan ng rokomin na dolo ibua. Nagutana. Dada ni Kalaw sa siyang tungan imigo. Au ndori di kondo vingkar habera ital-tala. Relawan nito koro. Eso es nga bawati. Lengkarawi ng rabawati na koro. Vingkarawi tu ng gasingo. O sa kanikila. Ni teya tete bakit singo. E na membasi ka kinanagumula. Ni kuwa pakalakala nga. Bula sember ni solim bula. Sa kanirere binaka. Mata ka ni bakaro ibango. Mertuyan ramane bitsinani. Modya no masta. Dua kenan dua kesarua. Mata tay koribuli. Iyan atay ni mula. Kilangan na Kalaw. Varo muka vango bisomi. Volibolo yaw kinituna. Baka maruti kisorona. Vol na kakede. Sol na ilabo. Na plen sa takutsu. Banang banduan, banang baruan, banang batolu. Ngunu yang ko na singin ringi. Lasa batangane. Sota nanduru. Vewali. Au sanga tu nikila ya sanga ni Kalaw. Mata ni barowai. Zambe tu mai tamabu wai. Lutu mana tegu membula kina na do. Meravengu kina buni kau. Doana masta zambe tu mai. Nawatingu na nongun dolomani. Ko awele chukoli bo sabi ko ya. Sambi utu. Biutu na ngone. Chugona koroi. Sanga na alomatua. Lala wana ngono may sutawi chisukina. Koribuli. Iyarangone takango takaya. Lelenga na taka tupatini. Umasta siya ngo matumay. Sembara tu ni set na mula. Samay taka na bipabuli. Lomani vale tayana. Sanga na bakadengu. Vemba na vibala. Ang gerong adon na bosa ni Kalaw. Ko ebisota ka na nung mula. Ngone ebisota ka na nung mula Kalaw. Ebida na kangayado. Mata iba na. Vuno keruda kina. Na kalas kerubing karabi kinabisaw. Kami naturang ka na marama. Kimami vingkarabi na. Vuno arang buli kina nangone. Sa kanti niraraw mo kaya. Sa lebo nangone sa kamoro. Na itumutumba ravembi utunga. Hindi wala ko ini na tomo. Ngone ba utarin ko lewa. Iko lang kami para tanadaba. Masta. Nunggu nungu taro vembi. Kitu satu Domingo. Sa kakaboro-boro ng bula. Balatinial na ngone turang uchiso. Doon na singa. Kitu dakabuli. O dakabuli sikong kay kaber na ngone. We are doing art. Roy ni manda. Doon ang unelong kayo, doon itakan doon ang roy ni, penikaw. Doon ang kapakalada. Tulo na kena ba na? Bleke na bandua. Doon na, kena, wang kalaylay na ipela-pelo. Yasa ni wanga. Gay bolaki na. Life is like a shipwreck. But you can sing in the lifeboat. Doon ang wane kalay swalo sa abalatu. Nambulay wakana wanga boda. Igor ni sere no velo. Erubitalo na tunani tumbu. Mertula ko Australia. Mertung kay mure na ngone. Gayrea ngone leo sa tambu tona batikin do tala turanga. Ota batikin do tala marama. Merau bada buni ko buli dondo na ngone sa kaborto. Yako sambimbi kina. Na bosa ni Kalaw. Ni chuga na bosa ni Kalaw. Siya baka naman nakakaboro-boro. Kalaw nga rin itumika. Yan bagi saoti. Kalasiniran din olay bibo kitukina. Endo na nangwane. Ruano na diya subul kadiwa. Koribuli kerubing karabikina. Iran nangwane kaboro may narere. Lako may baka ruano ko promotion. Lain ka sibiliw ke. Lain ka sibiliw ka.
Kiro vitalo garandini. Erna ngone kaboro warangan ravendua. E marro isono bosni kalo. Erna ngone go. Erangan ravendua. E kilach kono na kalo ni kwa. Au na maitinia. E kau ni sigani kwa. Kita ulah duru mutu sana bali. Sana ngona. Urto na ngone sartu talendende. Yondo na kau buli de verona velutaki. Meko kako bando ni lei bana dada ni kalo. Dona ngona lei bagate ni Cuba. Vola kai Cuba. De verto semberes kumai. Au salona olta. Au salamo libunau. Na soso. Au tegi duru katuranga. Materi longo boro bunau. Bogani bagarombo kento na libya gusemberes ko ni hado mai mai. Tamango eu bagayo vikemuni. Kami na nakama na kamandela. Bunau nambula. Suka me vale. Chini kandua. Zambe sombo kamaran diri binana waitabi. Mata katali vale lebu. Au kabina vale lebu. Mai waitabi ke. Singa bagaro itaraba. Bula na bunau. Ngwane go sember suka mai vale. Betang ini kena olta. Suka imuri. Wene matagun rondu tuba. Turang na ngone ngone kay suka mana ngone laba. Singa tamu. Basi ko tumana ngone go. Aure lo malangi sini to na kailenga. Aure so beburu ka turanga. Vina ka balebu. Na kosi pele ri daga kina no kumbala. Obia kani ko binde barongo. Ke go sindong karabi kalobina ka. Ke kondo yarane kero tangori. Ke go sindong karabana kalau. Bala tendo na singa. Naulo ne bona gona sotabe gona senani wali rawa. I alone know the plans I have for you. Amen. Nangu baga yobi koya. Au sani kala ni no sotaba na ndende. Nauli ne banua. Yung no baga yokina. O kongo ke baga marabuta na wasawasa. Bauru ruena tangi. Ena sikuno kono maitinia. Au solimbula. Tolong ni bibalo tegi bango. Ruena lo robo turtio sangu. Au kabira nugu keng. Tole musulaki. Kako sana mawi. Au sembera bali lai. Ya sana matau. Eu tala sembera. Okay. Salah ko eu. Masulaki. O teli manambaki. Au sareda na headline. Materona dorobo mendeba. Aureda na yada. Dua konduru suga sagumawi. Dua konduru suga sagumatao. Nada bobe mi kaya. Niko sarongo dara bo sini kalau anting. Kalau niko anting ite kichisu. Igo sanga nikela. Nada wir ni matani dangi. Na toso ni linga ni kaloko. Igo sanga nikela na singa no namposa kene kay mati. Ni sa chugo na bola. Tingi teki chisora. Au nangkaro na mo ba suka na langi. Ganga na dedere meno na chigo na matakani ko. Soba lebo na turang na matakani ko. Tukuni alo chigo na kasindi buli. Tukuni alo chigo ndia ba koroi. Leo chigo ni tukuni alo na matakani ko turang ke na mara mano na daga mana. Nona besira ki nona be ba kambule na karo lebo ngoy. Sini taka ba be koya. Na koroi me laudala. Sini taka ba be ko na daga banga sini buli. Ya taka ba be ko na da kito me tuta ka chigo na matakani ko. Sarata me kabe kenta na luke chini kwa lu rosobul kwa lo tarapita be chisu. Turang kito sambita na kake de muri ke muni. Na daba na kito isau. Indare kili be turo chiko bita sambia na taka ba ko nenda be koya. Bia na taka ba buni be luke. Bia na taka ba buni bola be maviu. Ga kisomo chisu. Ena kene de ngera pita sini ndona tamata mbiti tamana mbiti lubana mbiti manana mata bubale mbiti na kana ena buku ku me gaisa ni saumi. Kane bola tambu ya andra na mbulongo. Mai muri na mbula tamu tu buki tukia samu turubo ana kosi peli ko kandar ndo mbeta tiko ni na kinda bagira tau na zone mai dole suba ena bilu teki mangosa ni tal ngase Mikael Siaki ena mataka ni singen tendai
Oso samantanga bona turanga na mataka ni sanga ndai daga tolo ona ka kopita ke choni siliba ke ne kola sanga be kira untu ana ka satu be kira do selebiko ana ave chisu tu daga kala ko daga na meke matani kalongo ndo bisreke do be na dorba ngone le turanga marama iko be sigu tu na mumbula iko ngande na bosni kalo biso ta na mumbula na ndai law ke dala se tumba na baga bitalia dubu angar ni mumbula matani sanga na bosni kalo ka choni tini kalima tolo ndo sanga sama ke na buni bosa au sa bosni be ke mundo sama ndo na tini kadiwa ndo na kalima anomni bosa dini kine bangu erara makina na gusala turai kine marama abosni kalo ri daga mana abosni kalo ri bisreki abosni kalo ri biso ta na bula kaba kai ko batara bodingo mana bosni kalo ena matanga ni sindai kaba kata samu rauchi gonga na bosni kalo boso sobana turanga ena matanga ni ko ni da kita baga tuko bula ni talanga se tomu nangara se dabu to mena korona da maki ena yanu no korra sono lo mai biti baga wati tuko beradini talanga se palu nangara se do to non ro dorbo daga tuko baga boarding officer na captain shipping ka bigara baga talanga se ena na sinu England zone baga so sobana kalo ni da sureto no bula mena mai tuni alu tuko be kanda ena matanga ni singani ko. Praise the Lord. Praise the Lord. Kabi kenda na same o kena wasewalu. Adaba na tamata mendo no numiko kina. Kuni sambuli ki mai mi ke mi usi mi sobunga balai mai birne ngelosi. Tukuni alon singale buni kuwa o baga bini bina kataka bale bon turanga ni solituna ibata batango birano bilu taki ngaselebu randini ngaselebu rabia mutu da kena kami singini kuwa. Embu ne lagu ni tukuni mai tukuni alo. Bale tukuni alo chilu mateni tukuni alo endona senior officer na Ministry of Economy no benua. Karoli tukuni alo endona ngasri buli tal ngas talanga. Hauna be tukuni alo toka biko endona lago di rumah na ndende tabu tuna tao. Mai na sagani duruka kay bagan do dal kata ke na lomba ni ministry go no ngaraba na kalo. Turang kana marama na kami sidiko baga bini bina kata bale na kalo. Bale kami kada na bolo tamu ni baga ruwa. Tol sangul ka ruwa, ros sangul ka diwa. Hulai mero bukumanda. Mero bana na lukilon rai baga tao tioti. Endona serene Solomon e wasechiko. Au baga bini bina ka bale na kalo. Ena kami sidiko. Haleluya. Ni baga rauta ki tunu kumbula. Ena kami sidiko. Mo tukuna kana bina kana turanga. Hendo lago mena bubale kaboro sakaboro na mata bubale. Hongo baga sagara na mbula ndele ni burubura. Sagani kato me biau. Haleluya na mbula bina kana ngona teme koro. Senandalo teme na gubernua. Hera kaini bono mbula. Etagi tunga karama tunga na mata dia longu. Ho baga sagara na mbula. Ho baga na mata ni wai makare me mbula kina. Turanga kena marama. Hongo rongoda na bosri kalo. Dona bi baga lo taki bango daga chugo me siria pak me no sorry. Au mateni le to listu me daga. Au daga chugo baga bounce. Henna tu balindani si. Karama tu na mateni longu. Rosa tosu chugo na watingu batikena lubengu. Yo ya se bangaranga na mateni wai to bure. Haleluya. Nungu rongoda na bosri kalo. E buno chukina tamatanga ni kalo. Haleluya. Tal tu na isa bosa do bulono. Gei bachu me ngoro na bunau. Kendo iko mateni chiko. Kendo iko tu wala mataka no matu wale. Na no musiko. Oyali warakiko. Haleluya. Toto wat saraga na kai tu chiko Israel folau. Haleluya. Na social media. Iburu na sigile buri sigile kwa. Sanga ndola kenen tu indui. Court man ibola tambu. Singa yangu ibaga ndeta kene mateni longu. Ni okila ni ndola kalau embulo chiko. Ni chiko ndola soko lo te bulo bondolu. Era di kauto mana mbulo kila mata bubale. Era di kauto mana mbulo bikito na kami sikiri kuwa.
Turang kena marama na ngolu sa kalau kidlo mani ministry go. Rongo da kedra barro chumai tumba. Lebre ngone tawo tu na matelo mu na kako rede na social media. Lebre ngone tawo na deligam na kai rongo da. E so mi tallo mi ko ibale. Au be kai bi sini kuwa. Duri tu ngo ndua. Haleluya. Senga sar tu ngani ndua na kana kam sini kuwa. Tani tu ngame na koro, te ngolo tu ngame na koro, te ndalo tu ngame na koro. Mai da bale sura da tawni. Le stole na koro. Nungu durlo mani ministry ngo ko saraba. Au ngai baka dira ta na ibuna uni, baka bubuli. Au ngai rede na kala da kama na kala kilo kumbula. Mai na sanga ni ndula ka, ni kuwa. Au kadi bichu ba bodo ngam sana ndula mani kabani. Na kanga rede na kama na kala. Haleluya. Sanga certificate, sanga diploma, sanga degree. Haleluya. Da kama na kala, baka tawana nungu mange. E baka tawana kakana ndile tebeli. Nungu durlo mani ministry ngo ko saraba kina. Mata lebre ngono ko bosa, lebre ngono ko balelewa, lebre ngono ko sedikila. Ni kala ngoi do be barotaki. Endo utagi na matila longu. Mal ni reda le su kumbula. Ondo sanga mo tukuni ala toka ngisini adorao. Ondo re to mbosa mga matangali. Ondo re to mbosa ni koro ko kabir to. Ndo na kala ngara chingo. Ndo na kala chinglo mani minsingo. Ke ko do baro na mai TV. Ke ko do baro na bisanga to ko ni bono takina. Tobole mo toro menomu. Bal na bule chigo kya. Na bule chigo na bosli kalau. Bule sin chigo na ngole te chigo na koro. Bule sin chigo na ndalo ngore o sakita ka chigori. Haleluya. Em bule chigo na bosli kalau na kamisiri kuwa. Tura kena marama. Au baka bine bine kabale mo na klo. War tak tak chigo na kamisiri kuwa. Ni mai luta ka chigo na zone, na sini ngling zone. Haleluya. Sanga biao na qualification. No management certificate, nothing. Haleluya. Nunggu yalon jena. Au ka tobole mo tomo ko dori matari klo. Mero na bilutak. Bale kachu ko polo bitimodi. Timodi. Na numir na bilutak. Bakan tondo murira. Ni kau sa bakan tondo muri Kristo chiko. Haleluya. Au ko tobole mo ko tome na tisinga turang kena marama. Haleluya. Ni ngono do apply takina. Toto batan nunggu qualification matakai ndo ba degree me buru-buru. Toto batan qualification matakai ndo tarana diploma. Lomani soko lo tugo lomani mistigo. Ikai min duri bata. Doga na ka qualify ki mam se kona loyalty. Haleluya. Tamata yalo dina mo tamata do daga ka. Ela kam sin ko. Olo sani bala mo ko tugo yalo. Olo be challenge ta ka ndo na bula. Solo ngone ko baka taro tumai. Solo ngone ko lomo barua. Solo ngone ko chigelo mo ko. Iko kasa ko tumenga ngona bula. Au be kabe ko. Cek ta ka no bula. Light de ke ko bona bilu taki. Haleluya kam sin ko. Iko na ga sarab na kaida ka bona klou. Solo kanda na baka kataka. Solo kanda na malo mukina. Yera kalau na be baru taki chunga. Ena kemsini ko. Au ba bini mina taka wale mula turanga na kemsini ko. Haleluya. Do chunga na lubi kirau na kemsini ko. Na lubi kirau mi rau telanga na taka kalau mali mistigo. Haleluya. Edo koso na boli. Haleluya. Edo koso na boli. Na randini gasile amni soko lo tungo do sponsor tai ko tunga no na yaya ni buli. Weye baki. Haleluya. No na ibola, no na beki no na katu doko. Lomani ministrigo tulang kena marama. Haleluya. Edo koso melelin. Olo saya do kos kini sange kadibi ko mai. Me be tamba sartunga baka sarang arto da kaptugo. Haleluya. Ochine be tamba la ibuli tale. Haleluya. Rawatana no buli. Ni ko be tamba chuma na skip kap me lawanga. Amada sa oche be tamba chuma na skip kap me nandi. Onge rokom na turanga. Na buli kina kakadem daka mentoring la man soko la tugo. Kaya ko be tamba na kalo la be chiku tale kendo de lebolo. Kaya ko security na kalo la be chiku tale kendo lebolo. So chiku me buru soraba era tatanda taka tu na kami siri kuwa. Me umbo promote mananga. Hau be kabi ko. Kaya ko barro chuma na Facebook. Tomola mo tune in na my TV. Rangoda na mo siri kalo. Haleluya. Daga taka ko saraba na kaida kabna kalo. Ena kami siri kuwa. Me chinega na ko tukuni ala kami siri kuwa. Kabi kenda na ibola tamu. Haleluya. Kalau watra tamata samen dua. Sangat tigo na tamata da se tigo na salando bibeliai. Ia kasa maro chunga na elona ena buno ichoba. Haleluya. Pakana na lokine singa kana bok tula kana marama na kami silikuwa. Orokobo la betra klo la kami silikuwa. Bukan imbula. Tale ni bulo sarabatu. Raundo nga bwana ngone turago chisu. Au baska tale bwana ilang na rokobi na chunga ena kami sigini dai. Sauba le bona turanga ena matakan isingin dai turang kana marama. May tukuni alta ka sigini kuwa. Ndone tiga bulela ya tiga bukina. Ngai inti kita ko nangani turango Yesus Kristo menone turango nang ibakambula. Ngai labe tinakalo. Kinana bulan mata bu bale
mataka binaka ni singen dendai. Sarota me kabe kenta na choni tinidiwa. Koya una katumba. Kaya baka ento na tamata santing ita kame dura na buku kana tau durumai. Duruyan na kuna kaka na tunga. Kabe kenta na same wal soblu kabatini. Ndo na singen almani bai chopa. E binaka ta kame na ndo na singen na tikina tani. Buki sarabe ko chika samu tuna bua. Ya na kalau na mumbula kaya baka anda rubakan dina taki koya. Ako na sureti ka na bentan duri bata mantanga na mataka ni kuwa. Ninawili ramantang abe kento na lesoni sa nabosi ni Kalou. E nandabo kina na ibunau. E na mataka ni singen dendai. Lesoni menonda na mataka ni kuwa kuna mena marika wase walu. Marika na kena wase walu na tikina tolo so bulu kaba. Baka dengu ni sa wili kioti na wasi ni bolongo. Marika walu tolo so bulu kaba. Kina tolo so bulu kawalu. Katsiko bekenta na ibola tambu. Ia ni sangai kadibira menana bunga ke ira talangano na tise peli. Sakai beira. Okoya ando sabia muriau. Mekaku ni muria na lomana. Medolata ngano na kobeleta ika muriau. Ia kokoya ando sabia marano nambula. Ena baka Elia. Ia kokoya ando ena baka Elia no nambula ena bukungu. Kena itukutuku binaka. Ena maroroya. Ia kadaba na kena yanga bua na tamata. Kabaka sarawati bura kedi. Kabaka Elia na elona. Si adaba na soile na tamata. Meisau ni elona. Ia kokoya na mando ataki au kina nongu bosa. Ena itama tongo endau elewa kada. Ena mando ataki koya na lubini tamata. Ni sala ko mai kokoya na ukuku. Na itamana ke ira batakaya. Na ngilosi alo saba. Meroko bindo kay na Kalou. Na bugndo na bosa rong bekenda na matanga ni kuwa. Ono siningul terus amu binta bendambe. Ono siningul kami no kinta bakatalengana. Tamatanganga ni Kalou na mainto mo ni Kalou bekenda na matanga ni kuwa. Ang kasilebri ni Methodist Christian Fellowship. Kasilebri kimi sator nang binong kami kimi bikin na bagi pagambula. Kinono mo ni mbula. Na matanga ni singen na binakapaleb na alundin na binapaleb na bulan nindaw bengarabi. Kimi pagamboto na bika pagaruta ko tulo malang na matanga ni ko na may sutabi kinana mbula. Lesu kinanta na alam lesu vechisu. Na matanga ni singen dendai. Bita bata na lingambo na turang song na beyokan na matanga ni kuwa. Ninda kinta bakan na mbula. Na zone may wani buka na bilut tagi manggosa ni tal-talang kasi Ronnie Batikawai karena din tal-talang kasi Lisa Batikawai. We are bringing the church environment so release the spirit of Pharisees and the spirit of the teachers of the law. You can feel the anointing when you're praising and your worship is good. The people, they know their God. This is where they celebrate. This is where they do their thanksgiving. The street of Jerusalem, he was dancing and dancing and dancing, glorifying God of the victory that was given to him. The wife was just speaking to herself and just waiting for David to come up to the palace. How come and full of yourself in front of the people dancing and never to I'm bringing to you. I'm doing to my God, my God. I don't know what you came for tonight. Don't know why you came here today. I know what I came for. Jesus is my comfort. In Him there's fullness of joy. Came here to dance. I came here to praise. I came here to sing. And I came here to dance. I came here to dance. I came here to pray. I came here to sing. And I came here to dance. Hey, I came here to dance. Hakuna matata, hakuna matata. Hakuna matata. I came here to dance. Anything we do, we must be praising again. Everything we talk, we must be praising again. There's no doubting of His ways. There's no doubting of His ways. The way you're looking at my life, oh, you see His beauty and His grace. All around I'm so blessed. There's no doubting of His ways. I don't know why you came for tonight, oh. I don't know why you came here today. I know what I came for. Jesus is my comfort. In Him there's fullness of joy. I came
here to dance. I came here to pray. I came here to sing. I'm here to dance. Hey, I came here to dance. Come on, hey, I came here to dance. Hakuna matata, no worries. Hakuna matata, no worries. Hakuna mata. I came here to dance. Come on, Uguru. Hey, I came here to dance. Come on, Uguru. Hey, I came here to dance. Came here to dance. I came here to praise. I came here to sing. I came here to dance. Wakasuso mandanga buana turanga na mbongi ni ena kabini sigani kuwa no na daga mana no na daga yado no na bibaru taki tukuna kalue na singa binaka ni kuwa kabi kenda na ibola tambu